Hello guys, welcome to my YouTube channel Karbi Win Vlogs. Acha don atum, pini video scene abangke prank jegi. Nangtum kopima pulote la link description along le chinipo. Lasi pini video abangke special piklo, ning arong ta arong piklo, lasi non abangke kopi scene ma labangke hedi, yang than pulote nangtum chini lapu le. Lasi nanglang non, nangtum kecheng pen ijora nanglang non koson ne, lasi non a video nangpaklang pon bompo, lasi nanglangdun non. Finally. Finally don atum, yo labangke pulote langpong lo dei. Teng nam lo. An pak ri doi di mai di yo. Sapo do, lasi non abang langpong thu lo. Lasi non abangke a-ok abang lang nang dei. Ke finally don atum. Jo, ok ronghang. Pune kopilo ne yo, ne ta an chinine. Ke labangke ok charplu. Non ne pine bon ho, labangke nutun lo don atum jo. A-ok kethu nai ok lo. Langroi pi ok dei don atum. Lake lapu amat le hedi ubup seta hedi. Cham-e jana pe ubup nangpo. Ke-up la masala angton hedi. Jok pame lote hedi. Chomepiklo. Tebang same pini scene abangke ne la akethe the an hedi. Akethe the an si ne mane kemungji. Lasi ne nangpaklang ponpo. La-an ma mung lap le. Tebang tame ne asapso monai pon chomveji. Lasi non nanglangdun pamon dei. Oh, ahi ta en-e, ya ta en-e po hedi. Laso dak kedo-an ok hedi, aroi pi ok mati di. Ahi nangtum chono pu matha tahai. Tame ahi nangtum mathari chono pu ke. Nangtum athuli riji lapen chota chomepik ahi ta. Lasi neke ahi ta aphek ta vak avelo, ya ta vak avelo, lapu amatsi mung rapdutpo. Anke kone ekdom masala haihui pamepo. La le langdam lonang. Tangte dei, don atum. Lang pon bom lonang. Acha don atum, mung thu lamui pulo, klem por avelo, tep otang dang out pen pulo, amatsi ke atu pamepo, non abangke kepatip nangji abangke, labangke tharmit kecham lo ho. Tharmit kecham lo. Lapen labangke chini bo kadokave ta. Chini machine hanjor pu pun pu he. Nimpruplung. Dei, labangke pias lo, labangke lemon lo. Ke nem pu ta dopo non, patepo. Labangke huru pen hanso ketok lo. Lasi non abangke mix po, ne tharmit jok aphrang po. Tharmit kecham lo. Tharmit kecham lo labangke. Ke non next abangke huru pen hanso lo. Jokpo. Lapen ingti sitame non ne pipo. Ingti pilo lake ne. Oke. Non patepo, mix po. Mix lo non abangke. Acha don atum, non abangke tharmit pen ne huru hanso hoi pati non abang nempu jok lo. Wow, machli. Nempu jok lo. Machli. Mehai atum vang ta puri thuchit. Wow. Ok chumung po. Lasi non abangke pias pipo. Pias pidet pen mix po. Oh, brain ye, tha kopai. Mix lo. Ta non abangke langpong ketham avelo yo, la cham-et ja-et pen pakreng alon, non abangke lapu direct si thappo mane. Sao kone hoi mati di, lasi non abangke thap asi neng la non. Non abangke langpong kethap ajo a-ok hedi. No. Abangke langpong abang cham-et aja-et lo. Lasi non abangke a-ok abang langpong lo le thap abang dei ho. Hanjor. Si jok pon rap ho. Hanjor dolo. Ini ke lo ta thap me. Pon ta lo abang thap thete lo. Lo pen abangke. Pe hadi. Hanjor dai di. Padodun nang dei. Hanjor dai di pen no. Ini thap pon ke. Uff, lake nutun binong lo kemari. Ok chumepik. Non abang kethaplo jo. Abang ke neli lo hedi marthupo de. Adai ho, lo marthu nei mati di. Lo abang marthupo de. Abang ke langpong thapo la jo, lo lo. Nang lapu thapo ho. Lo lo. Acha, ke non abang ke. Dak lapu. Kok. Sorry. Oh, te, pudang klong velo. Lasi non, mo next abang ke kipur asin le langpon nang de don atum ho. Non abang ke kesek lo hedi, apong abang hedi, phardep nangkok lo jo. Aya. Cha non abang ke jo. Alangpong sek lo mati dak achelon cholo pu aling abang ke sek o lo jo. Lasi non abang ke, ayo. Othu set lo. La achelon cholo. Achelon ya pu phare kreng lo jo. Non hapu phar cholo. Kreng lo te choklo. Acha non ma pangsam lo, non abang ke ahu kesoi. Ahu soi melo. Non neli ahu soipo. Ahu soipo dei. Wow, nem phru plung non abang ke ahu soipo. Ahu hedi. Soi phru phru po dei. Non abang ke ahu soi lo mane ik o mati di. Acha don atum non abang jo. Kethokpo, dak kasi lo. Wow. Hey. Oh, di. Oh, di. Kerja, oh. Wah. Nem phru pik, ingnim tha. Nem phru pik di. Acha don atum. Non abang ke thok alo jo. Acha don atum, neta. Ekta bak chuma chom lang ho. Jo lahenlo. Chom mevik. Acha don atum. Nanglitum kelang pen a-video pen jongsi langmesen lapen chomesen yang nak pote like, comment pinon lapen share non, nangsi nangtum aphan pini a-video abang ke ok kimung scenery a-video nangvanpilo. Nangsi nangtum jongsi di langmesen pote like, comment, share pinon dei don atum. Lasi pini video ke lapu-an si kangtonlo. Bye bye. Me ma chono? Ha? Me. Chome di, langme ma langno? Langme. Langme o di? Nang ta kecho-i aphan ready lo ma? Di, chonang dei. Chonang. Ta.